Momamedi dumela. O mametse lenaneo la makgulong a matala. Lenaneo lena ke la hao. Lenaneo lena ke la hao. Ho tloha bekeng tsane tse shweleng re ne re bua ka mabokoso a mane. Me le bokoso le leng le o rileng ra bua ka lona ke le bokoso la bofokodi. Le ra tshwara le bokoso la bofokodi. Ya fokolang bophelong ba hae ha o itseba tshwantse wena o itekole wena ka bo wena ha o itseba hore ha una self control bofokodi ba hao ko hloka hore wena ka bo wena o itaole wena ka bo wena ha o tseba o na le bofokodi bo e tloela batho man tloela bofokodi bo fela wa tswa bofokodi bo bonyane bo fela ba leshano bo ka kenya batho ba bangata mpitsietsing bofokodi bo bohong o motho ba le bona ke bofokodi ba mona ke bofokodi ba mona hona le motho ya na le mona o mong o boima hampe mona o fumana ka ho wa fumana ka ho mme ka ho ausinyana wa fumana ka ho ntate o fumana ka ho abuti una le ngwana ke neng ke bua ka yena wa ka mona ka khutlo tharo ya lekwa wa ngwanana le yena o ile a nyamela a le mmeleng anyamela le mmeleng ke kopa o ske wa fetwa ke letsatsi lena le ske la o feta ngwana o la anyamela le mmeleng o fumane a le jwang
motho motlhaele ke bapale pine Nzulu e mfihla ka Sabugo abathandeka Oh momamedi a ratehang oh momamedi e motla ngwaneso moreneng bophelo ke ntho e jwang bophelo ke ntho e jwang Shabana kona jwale metsotso mashoma mabedi hantle fela pele ho hora ya leshome o mametse makhulong a matala ke itsere ke re tswele pele hape ka taba yena ye re tshwereng ya hore motho yena ka bo yena a ka ipatla itekule a shebe mabokosong a manane a shebe bophelo ba hae a shebe bophelo ba hae a batle bophelo ba hae a tsume bophelo ba hae e tla o fa ntho ena hore na o motho motho na kongo ka kena ntho o lokela ro nke boikarabelo ba ntho e etsa o lokela ro bonke man o bonke o bojare boikarabelo man hona le tabe engwe nkileng ka bua ka yona mo mamedi tabena le yona wa itseba ke ile ka bua ka yona mo ngwana a ile nga thungwa ke batho ba rometswe ke ntatae ile taba ya tšhelete ya ina support kore le fatse mona motho batho re na le bofokodi bo re na le wa tshwantse bo batla o bo fumane empa ntho e kgolo tshwantse wena ka wena o itlole Pelona na o hlola batho ba bang o ko itlole wena ka bo wena kore ke bolela re jwale o hlole diphephetso tsa hao o hlole bofokodi ba hao wena ka bo wena o khona ho wina bofokodi ba hao wine le diphephetso tsena tsa hao jwale ntho botlhoko motho ana le bofokodi wa blame o tshwana le phokojwe ha e tshwarwa ke leraba ha e le ka hore illa ka leraba ha e le ka hore e tshwerwe illa ka leraba phokojwe joe batho ba bang ba tshwana le diphokojwe ha e kena dinkumi se fitla se tsamaya ka mokokotlo e shebisitse dimpa hodimo e shebse mpa tsena hodimo nku e fitla e nahana hore e re ha nku e isa molala fela e tabole molala nyanong phokojwe ha e tshwarwa illa ka leraba ha ile ka hore ke tshwerwe ka bonnokwane baka ke tshwerwe ka botsotsi baka ke tshwerwe ka bohirihiri baka ha ile ka ntho tseo e re
le rabale batho ntho tsa bona ha di ba tshwara ba blame batho ba bang ba lla ka batho ba bang sebe sa motho a se mo tshwara se mo khama se mo tsukutsa o lla ka motho e mong ha phephetso tsa hae di bapala ka yena phephetso tsa hae di monka di mo etsa lefielo ha di monka di phephetso tsa hae di mo etsa masiba di mo tlhala di mo lahlela kwana le kwana a tlala a sa tsebe taba tsa hae a sa tsebe taba tsa hae a sa tsebe le hore na o etsa eng o lla ka motho e mong motho a lokela hore phephetso tsa hae a shebane le tsona ka otloloha a phephetso tsa hae di etsa gore di mmapala di mo etsa morabaraba phephetso tsa hae di mo etsa diketo phephetso tsa hae di mo tlodisa kgati phephetso tsa hae di mo palamisa compromise motho lla ka motho e mong ha o hloleha wena o itshwara wena ka bo wena o tlolla ka batho ba bang o kenwe keng ha o hloleha o sebetsa o hloleha hore bana bao ba be le ntlo mo ba tla phela teng o be le ntlo mo o tlang ho patelwa teng mohlang o shweleng o be le ntlo mo o tlang ho tswela teng mohlang o shweleng o be le phapusi mo batho ba tlang ho kopana teng mohlang ha o hloleha wena o lla ka batho o ska ba phukujwe hey ska ba phukujwe ha o tshwarwa ke phephetso tsa hao no he moramotali jwale ntshwena wa e bapala o nkopanya hlolo o feta ho na le batho ba jwalo ha ntho tsa bona di tsamaya di sa tsamaye hantle ebe motho e mong ntshwena le nyona bofokodi bo bombo abane le bona ibe phephetso yena ko batla ko ba bukeleme ko ba bukeleme motho a o fetwele fela motho be tskeleme fela a o etsetse bukeleme a o etsetse botsotsi ebe motho ya jwalo ke motho o di dealing tsa hae a etsang ka bukeleme gore ke phephetso ya hae o phela ka bukeleme o inahanela yena fela o inahanela yena fela e mong motho bofokodi ba hae a ina le batho ba mosebeletsa ska ba patala ba mosebe a ska ba patala a etsetse batho ba o botsotsi ebe ke bofokodi bono hape ke phephetso a lokela gore a ilukise ke tla o qoqela ka monne mongwe na bitsa batho ba pentang ha haimane a ba bitse a re ba tlo penta di tle di capsule di pente a ba shebe a ntshe di tromoro tsena tsa o penta tsena di 25 liter tse wa di rekileng a ba shebe ha ba ntse ba penta ha ba palama ka hodima ntlo wa tsona etsang a utswa yena monga ntlo eo a utswe pentena a inke a lo ipata ha qetile nyamele ha sa nyametse ha kutla ha di capsule tsena di thewa ka hodima ntlo ba re batla fatshe ba tlo batla pente nyametse ka mora 2 hours o ya gutla hape o ya ba utswisa ha tsal patala le mashodu ha ke le pat kana go ntlo ba se ba tla qeta ho ipenta o rwa ka batho le mashodu ina ile khoro bo fokodi ba hae ina ile botsotsi bona ba re a etsetse batho botsotsi e re ha tetile ba leleke a late ba bang hape ha sa patala o lata ba bang hape hore ntho tsa di etswe mahala yena a sa ntse tšhelete
Kore motho na kwa motho a ska itsheba a tshwantse motho a itshebe a ipatle wena ka ke ka hore tshwereng bophelo ba hao re reng re tshwere SWOT analysis yena le Moramaine khotso bofokodi ba hae le phephetso lokelang a ihlole ka dintho tsena tsa dintwa tse banteng ka malapeng go boulela too much ho boulela haholo abanna hanele ngwaneno wa motho ntho di hana ofela ka mona le ka mona ngapha na ngapha ntshwarele ka hore ke tsholo ke mosadi ha boulele ha ditaba gore monneno wa hae o tla mo rwesa dituku tsena tsa bomme bana kaofela ke ntate le yena ka mona o tla rwesa mosadi dikepisi tsa bontate bana kaofela gore bofokodi ba hae le phephetshwana le yona bophilong ke yona ena ha boulele so boulela jwalo tlo mmolangwa ngwaneno wa motho ha so boulela jwalo o tlo monahanela ntho di hana ofela o tla bo mmona etsa dintho tse wa sa dietseng o di bona o di picture di bapale bioscope 007 di bapale bioscope Bruce Lee di bapale bioscope makarakara di bapale bioscope ka kelellong ya hao hobane ntho tsena ko wena iketsetsang tsona wena ka buena ka poulelo ena ya hao e tshosang o boulela hoti nang ngwana motho hana tokolloho bophelong ba ba lenyalo leo la hae hana tokolloho bophelong ba lerato leno la hae hey nako ngwa ba tshabe ke re ho tshwara ha o tshwara mmelo wa o balehe gobane ha o mo fi freedom ya wa lokelang ra be le yona bophelong ba hae ha o mo fi freedom ya o mmelo wa o lokelang ro be le yona ka dipuo tsa hao wa baba ka mona ka molomong o musaka nkulunkulu fikile wa hamlo mosawubona ntombazana o mothemotlekile ka bua le wena ka re hona le ngwanana e re kileng ra mo batla khotso Ausphosia dumela mme le ka ntetethu ke le boa wena Ausphosia modimo motle mme bile o moholo ke a upola ke ka nako re batla ngwana hao wa ngwanana hana re mmatlile ho tloa kgwedi feng ya March le mo se fitileng so ba March hona jwale hona le taba e o ileng wa ntwetsa yona le fumaneng fumane masapa ha ya ntetethu Jofmenis masapo a tholwa kae e ka ile a tholwa hona zone 7 ka Thutheng o masapo a fumanwe zone 7 masapo a ibeke ana chisitswe kapa anantse ile masapo for bona hore a ile a kenwa khara le bitla hey ha re tshotsele dintlha hantle hobane ile fela re thola di results ka nne re emetse di results and then so tsan dukiso ha ba so go jwetse next so ntse re fela process e monate ya o dutse go sebetsa mosebetsana na ba tsara mmenyane jwale di results a di khutla tsa reng di productive di 100% ke tsa mphele bitso la ngwana rona hape lerato ke yena lerato tshegofatso le fietse lerato tshegofatso le fietse lerato enwa yena e o ka jeno re buang kana hore e se ile mofu tshwantse lo mo boloka bekeng ya netla hana ha nyamela o itse ona le mmeleng o sa upola ona le kgweditse kae nako nyeo hana nyamela re ne re foka re tsa the next banene le hona a khutlang kwa ke re re foka re tsa the next fela asa o tsibisitse le wena so mmone jwalo ka ngwana hore ngwana no pregnant yena
re utlwile ka di-result tsa kwa ha na kgutla ane. O hana ne bile e le lesole ha gutla kwana hore o mmeleng. Mme we Portia modimo motle le tla kgona ho boloka lesapo la lona. Mme re tla dula re ntse re le beile dithapelong ka nako tsohle. Tlabela hape ke bua le wena hape. Modimo ke eo. Mo mamedi ke mo ngwana. O ile a nyamela. Fumana masapo a hae. Me masapo a dumela. Ngwana ona o nyametsa a le pregnant. Sale pelelo le ka jeno sale pelelo re ia kai ia ho motho ana tsamaisana le ena tsela ka taba tsa bo marato jwalo fela ba sepolisa ba ntse ba etsa diphuputso. Motle ere ke la tentate moruti maine ke kopa o lata mofokeng hona jwale ke kopa hobane re ntse re tswela pele ka tabena rona hore motho wena ka wena o lokela re ko be le nako ya hao ya hore ko o itshebe ke itse wena ke tla o fa dintho tsena motho ke ile ka bua ka tsona ke itse na ko ne ha tsona motaung yena bana ba tlo itsa jwang bana ba rona ba tlo ratana le bomang bana ba rona ba tlo tsama le di boyfriend tse jwang ba tlo tsama le bahlankana ba jwang ba tlo tsama le bahlankana ba jwang ke a botsa mme ke bui le bana kana ko tsohle le bana ba banana le bona ke bui le bona ke re ngwana ka bophelong ba hao hlokomela tempele modimo o fileng yona o ska wa leka wa nahana hore bophelo hape kore o be le ngwana go tloa mono bo batla hape bofokoding bo ba hao ba hore o na le ngwana phepetsong ya hore hape o na le ngwana o borae nna ke tla nyalwa ke mshimanane ka ngwana yey wena yey oho ora o tla nkuka le ngwanaka o tla tsama hey ngwanaka hlokomela palesa eno ya hao e re kopane le ntate moruti maine re tsebe o tla kakata mofokeng dumela ntate wa Daud khotso mofokeng wa ka khotso ngwana chiefi tsela ya rona e sale telele re tshwere mabokoso a mane mabokoso a re lokelang hore le leng re le behe hlohong le leng re le behe lehetleng le leng re le behe sefubeng le leng re le behe matsohong re bue ka mabokoso ana tswela pele moruti maine ntate Motaung re boetse hape re kgutletse ditabeng tsa maobane amen empa ha ke thatiselletse pele ke re yo jano ka o supile hore e tla re kgwedi ena ya bone ha e hlola letsatsi la pele haleluya re tlabe re hetla re sheba menyabuketso ya lenaneo lena mona mo le tlabeng le kopa dilemo tse 36 mme ke a dumela ntate Motaung hore modimo o tlo re thusa amen hore sontaheng seo sa pele kgweding ya bone amen re tle re be le lenaneo amen mo re tlabe re phahamisa boholo ba modimo empa ka jeno lena ntate Motaung taba tsa rona di kgutletse moraonyana hape mane mo rileng ra qala ka mabokoso ana mane ya bophelo mo Albert Humphrey a ileng a etsa mabokoso ana teng mme re shebile taba ya bofokodi amen bofokodi ke a tse ding tsa dintho tse seng ka ntle ho motho ai ke ntho e leng ka hare ho wena
Nenda te motong hai le ka hare wena. Amen. O bolela hore o ka e busa kapo e ka o busa. Ai ne peta hare ya o tshore na o re na o la makgulong ke re hai le ka hare wena. E ka o busa. E ka o busa. Kapa wena o ka e busa. Ha, maine. Nere hangata ntate motang re elelo hore ena le mokgwa wa hore busa. Jo. Tshwana e ka hare ena le mokgwa wa hore e se rata se ntho e batlang ka bophelo ba rona. Bua Mofokeng. Bofokodi. Bua. Re qetelletse dinako tse ding re leka ho bopata. Amen. Re sa batle hore ntate motang motho a bo bone. Ya hle. Empa le hona le ntho e ke tsebang ha o letho le patehileng mahlong a Modimo. Ntate Maina o reng jwale? Ha ona soka wa se lobang ho Modimo. Jo. Modimo o tseba ntho e nngwe le e nngwe. Ha ona so Modimo a sa se boneng bosiu le motshehare ha robabe molebeledi wa Israele ntate motao leihlo ha e le dula le fahimehile. Bofokodi bo re nang le bona hore re tsebe ho hola. Yes. Khato ya pele ko ananela bofokodi ba hao. O tsebe bana. Yes. Tshwanetse o tsebe ho na le bofokodi. Empa ha wa tshwanela ho hule bofokodi ba hao. Jo. Jalo tshwanetse o sebedise matla e leng yona le botosona la pele strength seo ntate motao Humphrey a buile ka sona o se sebedise ho neutralize bofokodi ba hao. Staba wa dumela bofokodi e be bona bo nkanta ho hodima hao. Empa dumela matla a Modimo a beile hodima bophelo ba hao hore e be ona a thusang bofokodi bophelong ba hao. Amen. Ntate motao a le mong wa banna ba neng ba ena le bofokodi. Ya moruti wa ka. Bofokodi bo mo kgomaretse. Oh yes. Re bofokodi a bo mo kgomaretse ho na le ntho a e entseng. Bofokodi ba hae o na rata ntho tse ntle di etsahalle yena. Bofokodi ba hae o na batla ketshele e shebe ka ho yena fela. Le ka shino ba teng batho ba nang le bofokodi bo ba hore ntho tse ntle ka di bopetse yena fela. Ha ka bona dintho tse ntle ntate motang di leane ya sepakapakeng di ya ho motho e mong. O tshwanetse a bane le mokgwa wa hore a di bue hore ha di ya mo tshwanela a bue ka hore mohlomong ha e ne dutse ho yena ka ba entse ho na le hona. Ha ke re mathele kgale ho. Ya hle. Mo dintho di qalang teng. Amen. Bukeng ya Kgemese. Bukeng ya Kgemese ke re tsamaye ka yona kgaolo ya bone. Moruti wa ka. Kgaolo ya bone re qala pemaneng ya pele hore re tsebe ho ba le setshwantsho. Kgaolong ya bone re qala pemaneng ya pele ntate Motao. Ntate moruti ha ke etsa tjena ke ho yona mona bukeng e kgolo ya dibuka. Yaba Adama o tseba Efa. Mosadi wa hae mme a emola a tswala Kaine a re ke itswalletse monna ka thuso ya Jehova. Okay, kannete jwale ke itswalletse monna. Jo. Ka thuso ya Jehova. Ha, Maine. Yena ha ke mo shebile. Ke bona matla ohle. Amen. Ntate Motao ha e so be monna. E santsane le ngwana. Ke hona e santsane le polwana ntate Motao. Empa ne ho hlaha mantswe ya reng. Kannete. Mona teng ke itswalletse monna. Amen. Ha ke mo shebile ke bona potential ho
Kaine yena ya eba ya lemang mobu. Hallelujah. Amen. Maine bua. Amen. Hey! Yes. Oh. Isa Kaine atlisetsa Jehova kabelo ya tse midiswang ke lefatshe. Hallelujah. Ah! Hey! Ha! Ha! Ah! Aya! Ah! Kakata! Yes. Lelito. Oh. Ah, maine. Ay. Ay. Amen. Ah. Ah. Yes. Impa haka tadima Kaine le haile kabelo ya hai. Kaine halefa holo mesefatla sa hai. Sa sosobana. Ah. Yes. Ah, maine. Joey. Ah! Yes. Hallelujah. Yes. Obo haliki i. Ay. Hallelujah. Ah. Umpe osibuse. Wabubona. Ay maine. Hallelujah. Ay. Yay! Hey! Ay, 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 ay. Buah!
famane mo le tsena re le batho ba sa kgone mo tsitsa re le jalo ka le phepele ke le tsela ke ba re dumelletse gore bofokodi bo re lao. Hallelujah. Dumela gore bofokodi bo mo lao le kaile. No ya no tsaba ke busa se di se. Hey! Busa bofokodi bo. Tate mo taung. Ke kopa ke emise kolo ya magulong mona engineer teng e nne mathe. Hallelujah. Ke tloela e nne mathe ntumelle ntate mo taung ke proletse le Afrika Borwa. Ke bua mantswe yana a ko buse bofokodi bo. Ntumelle ntate mo taung ke kene sebaeng sa dipolotiki a ko buse bofokodi bo. Ke kena ka hara malapa ka hara manyalo busa bofokodi bo. Busa bofokodi bo. Tate mo taung e re ke bue le bara dibata ngwana ka busa bofokodi bo. Maine. Busa bofokodi bo. Mane ketelo bona bofokodi bo. Yes. O tlo fetola le kgoba. Bona bofokodi bo. Yo. O tlo fetola le tlamu. Bona bofokodi bo. Yes. O tlo emisa island. Yes. Mortima inemela kankana o buetara ya bofoko. Hey. Mapelo ka jenwale netse ke bofoko. Ntate mo taung ha re kgone ho busa bofokodi empa re na le matla hore ka busa ela kaine rona le matla ho busa ka ba dumela ho laolwa. Yes. Makaine nga wetsa ke shebile nako mo e le ngwana teng ntate mo taung ha ke tsebe mohlomong ke hoba lenaneo lena le ha ba o qeta dilemo tse 30 a nang le metso e tsheletseng. E ka re nka dihora tse 20 a nang le metso e mene ha ke tseba e ka ba wa nkutlwa ntate mo taung ke bua ka tsela ya dipalo. Hloohong o potoloha ko ya ho 24 o potolohile sedikadikwe ka puo ya dipalo re bitsa 360 ke 36 e nang le 0 ka ntate 360 degrees. Yes. E ka nka potoloha bore ntate mo taung ho fihlela ho sane ka nako ena ntse re tshwere mapulong. Maine. Ke mana bosupa ke tsebe ka popobane ke tlo qeta le mo se mashome mararo le metso e tsheletseng e ba bebele ntate mo taung ha re tlohelle temana bosupa re temaneng ya borobedi ka ine a bua le Abele moena me ha ba le naheng Kaine a tsohela Abele moena e matla a mmolaya. Jofare ho Kaine Abele ngwaneno kae. Kaine a re ha ke tsebe a ke modisa wa ngwane ke modisa wa ngwaneso na. O entseng le hoeletsa nna le tswa moyeng. Yes. Awaqeda. Maine. Bua. Yes. Maine. Amen. Matela udilo tsa Jeremia khaolo ke a boraro jole re ikekula khaolo dilo tsa Jeremia khaolo ke a boraro temana ke mashome a mane go bonolo dinako tse di go bona diphoso tse motho e mongwe a di etsang go bonolo dinako tse di mo supa batho ka menwana. Ntate Maine e tswara ona temo ntate Maine re atla ho yona ke kopa re ya mabenkele mo mamedi ya o dillo tsa Jeremia 3 verse 40 e re hanyane fela ke tle ke hlae mabenkeleng. Ntate Maine re o dillo tsa Jeremia 3 verse 40
re batlisiseng metsamao ya rona re nahane re khutlele ho Jehova. Re batlisiseng metsamao ya rona. Hallelujah. O inahane. Ha? Ay. Ay. Yes. Yes. Yeah. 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 Inahane. Jo. Bakorinte. Moruti waka. Chapter 13. Momamedi ifumane. Temana ke ya bohlano mothemotle. Ako di shebe moruti waka. Itekuleng ile lona. Lona ka bolona. Yay! Itekule. Itikeng ile lona. Yes. Ah, maine. Yes. Kore ntate maine monna yenwa ya leng angola taba tsena tsa SWOT analysis. O kore di tsama le Bibele ena ya modimo. Di tsama hantle ntate jwalo ka o hlalosa hle. Ha maine. Ha. Yes. Hey. Hey, yabo. Momamedi jwale re akwala jwale re adipesa le meng ai ntate re apesa lema 190 ntate maine tsela yeo modimo o sebedisang ka teng re apesa lema 119 momamedi e apesa lema 119 hona jwale hona jwale yes. Hey! Yeah! Bua maine.
28, 22 multiplied by 8, 176. Ha! Maine! Rea temaneng ya 59 mo mamedi ya motle e ya ntate Maine. Ere ke nahana metsamao ya ka ke libisetsa maoto aka dikeletsong tsa hao. Ya hle. Verse 59 ntate Motau o se a ithaopa re. Ke nahana metsamao ya ka. Ha! Ke libisetsa maoto aka dikeletsong tsa hao. Verse 30, verse 60. Yeah! Hey! Yes! Ah! Ah! Yebo. Ha! Amen. Amen. Ah! Amen. Ndate Moruti Maine ka mo hlalositseng ditaba tsena ka teng. Ha ke tsebe hore na ke reng ke kgolwa hore thuto yena e Modimo re fileng yona re tle re fe mo mamedi ya motle wa Lesedi FM. Hona le mo e fihlang teng Moruti Maine. Hona le mo e fihla la e ka fihla mothong a le mong kapa ba babedi empa hona le mo e fihlang teng. Hore motho yena ka bo yena a itekole. A nahane metsamao ya hae yena ka bo yena. Ikwale ntate Maine. Amen. Ha! Wa tseba ha o ithutile thuto ya Modimo jwalo ka bo Mora Maine o fa mo mamedi ra utlwisisa hore buka e reng ke a thola Modimo wa etse mosebetsi.